יעצט האלט מען דף מ ו עמוד ב', בעי רמי בר חמא, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, דער מאן דער חודש שליח sponsor רבי יורי עקשטיין לעילוי נשמת זיין זיידע ר' נו, נפתלי בנימין בן רבי יעקב עליו השלום. בעי רמי בר חמא, האט רמי בר חמא געפרעגט א שאלה, המשתחווה לקמת חיטים, איינער ביקט זיך צו א בינטל ווייץ, מאי, וואס איז די הלכה מיט די ווייץ, למנחות, טאמער מ'קען עס נוצן אויף א קרבן מקריב צו זיין אויפן מזבח. so, ס'איז געווען מחובר at the time מ'האט זיך געבוקט. צו זאג איך יש שינוי בנעבד, די תורה האט נאר גע'אסר'ט א זאך וואס האסט געבוקט אז as is, but since there was a change over here, אויב אזוי וועט עס ווערן מותר, אוי אין שינוי בנעבד, איינמאל מ'האט זיך געבוקט דערצו, קען נישט די איסור אוועקגיין, עס גייט בלייבן אפילו פריער איז עס געווען connected יעצט איז עס נישט, עט עס נאך אלץ זיין אסור פאר א קרבן. אמר מר זוטרא בריה דרב נחמן תא שמע כ'וועל דיר ברענגען א ראיה צו דיין שאלה אונז האבן געלערנט א משנה אין מסכת תמורה כל האסורין לגבי מזבח any סארט בהמה וואס איז אסור פאר די מזבח ולדותיהן מותרים די קינדער זענען יא מותר מקריב צו זיין ותנא עלה האט מען געלערנט אויף די ברייתא א ברייתא אויף די משנה רבי אליעזר אוסר רבי אליעזר דינגט זיך האלט די קינדער זענען אסור נאר וואס איז די מחלוקת לכאורה גייט מען רעדן מען האט געטון די מעשה וואס אסר'ט די בהמה ווען די בהמה איז שוין געווען מעוברת דער קינד זאל ווערן אסור צוזאמען מיט די מאמע אדער נישט, דאס איז די מחלוקת. די תנא וואס לערנט די משנה האלט אז די change גייט מתיר זיין, גייט מתיר זיין די איסור, היות דער קינד וואס איז געבוירן געווארן איז א change אין דער קינד, פריער איז ער געווען א עובר, יעצט איז ער considered א בהמה, ממילא ווערט דער קינד מותר. רבי אליעזר האלט ניין, א שינוי גייט נישט העלפן, פריער איז געווען א בהמה, יעצט איז א בהמה, קומט אויס די ספק פון רמי בר חמא איז לכאורה א מחלוקת פון תנאים. זאגט די גמרא ולאו איתמר עלה האט מען דען נישט געלערנט אין בית מדרש אויף די מחלוקת, אמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה, מחלוקת מחלוקת התנאים לגבי די קינדער פון די בהמה איז נאר כשנרבעו ווען מען האט געוואוינט מיט די בהמה אדער געדינט די בהמה ולבסוף עברו שפעטער זענען זיי טראגעדיג געווארן, קומט אויס דער קינד איז שוין געווען באשאפן מכח פון די מאמע וואס איז אסור מקריב צו זיין, און אויכעט מכח די זכר וואס איז מותר מקריב צו זיין, זיי דינגען זיך יעצט אריין, since there is a זה וזה גורם, די מאמע איז אסור, די טאטע איז מותר, וועלכע גייט גייט overpower ן גייט זיין מותר אדער אסור, דאס איז מ ז מ ו עמוד ב', יעצט זעמיר אריבערגיין צו מ ז עמוד א', אבל עברו, ולבסוף נרבעו, טאמער די בהמה איז שוין געווען בשעת די עבירה איז די בהמה שוין געווען טראגעדיג, און נאכדעם האט מען געוואוינט מיט עס, דברי הכל אסורין גייט יעדע איינער מודה זיין, היות די קינד was involved, דעם קינד איז דארט געווען אין די מאמע'ס בויך, זאל ער זיכער זיין אסור, now even though ס'איז געווען א change דורך די לידה, איז דאס נישט גענוג אוועקצונעמען די איסור. והני נמי, די ווייצלעך כעברו ולבסוף נרבעו דמי, די ווייצלעך די מ'האט געמאכט חיטים דערפון, right, מ'האט עס שפעטער צומאלן, איז די חיטים איז similar צו די ולדות פון די בהמה וואס זענען געווען נתעברו ולבסוף נאסרו, ווייל די חיטים אליינס זענען גע'אסר'ט געווארן בשעת מ'האט זיך געבוקט דערמיט, אפילו האסט עס גע change ט וואלט עס געדארפט זיין אסור, so based אויף דעם מהלך, די מעהל עט בלייבן אסור. איכא דאמרי ס'דא וואס זאגן אז מר זוטרא אליינס האט געזאגט, נאכדעם וואס ער האט געברענגט די מחלוקת פון תנאים האט ער געזאגט, אמר רבא, אמר רב נחמן, מחלוקת די מחלוקת איז דווקא כשנרבעו ווען מ'האט געדינט די בהמה אדער געוואוינט מיט די בהמה, ולבסוף עברו און נאכדעם זענען זיי געווארן טראגעדיג, אבל עברו טאמער זענען שוין פריער געווען טראגעדיג ולבסוף נרבעו, און שפעטער האט מען געוואוינט מיט דאס אדער מ'האט געדינט, דברי הכל אסור לויט יעדע איינער גייט עס זיין אסור. והני נמי כעברו ולבסוף נרבעו דמי, די ווייצלעך זענען similar צו די קינדער פון די בהמות וואס זענען נתעבר געווארן ערשט, נאכדעם האט מען געוואוינט מיט זיי אדער געדינט, לכאורה קען איך נאר זען אז איינער וואס בוקט זיך צו קמת חיטים זאל די קמה בלייבן אסור למנחות. אויף דעם זאגט די גמרא, הכי השתא, how could you compare? התם ביי די משנה אין ברייתא ביי די ולד פון א בהמה וואס מען האט גע'אסר'ט נאכדעם, מען האט געטון די עבירה נאכדעם איז די קינד געבוירן געווארן, מעיקרא בהמה, והשתא בהמה. ס'איז פריער געווען א בהמה, יעצט איז געווען א בהמה, גראדע דו האסט נישט געהאט קיין access, דא שהיא דאחיזה באנפה, ס'איז געווען א טיר וואס האט דיך נישט צוגעלאזט צו די קינד, but די קינד איז דארט געווען. הכא דא ביי די מעשה ביי די ספק פון רמי בר חמא ביי די ווייץ, מעיקרא חיטי, והשתא קמחא, פריער איז עס געווען ווייץ, יעצט איז עס מעהל, it's something completely different, קען זיין ס'זאל נישט ווערן אסור וועגן דעם, און לויט דעם מהלך וואלט די מעהל געווען מותר, ווייל אזא גרויסע change פון ווייץ צו מאכן מעהל עט זיין מותר. בעי ריש לקיש, המשתחווה לדקל, איינער ביקט זיך פאר א טייטלבוים, לולבו מהו למצוה, וואס וועט זיין, קען איך נעמען דער לולב לשם מצוות סוכות, לשם מצוות לולב אדער נישט? צו גיי איך זאגן אז די איסור נעבד בלייבט אפילו אויף א מחובר לקרקע איז דווקא לגבי מזבח, אויב אזוי די זעלבע זאך וועט זיין לגבי אנדערע מצוות, אדער קען זיין די איסור איז נאר לצורך מקריב זיין אויף די מזבח, but לולב וואס איז נישט אויף די level פון מזבח זאל עס נישט ווערן אסור. זאגט די גמרא דאס איז קלאר באילן שנטעו בתחילה לכך, מען האט עס גלייך מתחילה איינגעפלאנצט לשם עבודה זרה, לא תיבעי לך דאפילו להדיוט נמי אסור, איז זיכער מען טאר עס נישט נוצן לצורך מצוה even though you are private citizen איז עס אסור. כי תיבעי לך ווען דען איז די שאלה, באילן שנטעו שלא באילן שנטעו ולבסוף עבדו, קודם האסטו איינגעפלאנצט שלא לשם עבודה זרה סתם פאר personal use, שפעטער האסטו עס געדינט צו ס'ווערט אסור אדער נישט. ואליבא דרבי יוסי ברבי יהודה, לא תיבעי לך נישט קיין שאלה דאפילו להדיוט נמי אסור ווייל ער האלט אפילו אזא סארט בוים וואס איז געווען מתחילה סתמא און צום סוף איז עס געווארן לעבודה זרה איז אויך אסור להדיוט so דעמאלס איז נישט קיין שאלה. כי תיבעי לך ווען דען איז די שאלה אליבא דרבנן וואס זיי האלטן אזא סארט בוים וואלט געווען מותר להנאה להדיוט לענין מצוה מאי וואס וועט זיין לגבי א מצוה מי מאוס כלפי גבוה ווערט עס פארמיאוסט פארעקלט און די אייבערשטער וויל עס נישט האבן אוי לא קען זיין למצוה וועט עס זיין מותר. סאו כי אתא רב דימי, רב דימי איז געקומען פון ארץ ישראל קיין בבל, אמר האט ער געזאגט, באשירה שביטלה קא מיבעיא ליה. ריש לקיש'ס שאלה איז געווען ביי א לולב פון א אשירה בוים וואס איז אסור בהנאה, אבער שפעטער איז דער גוי געקומען און האט עס מבטל געווען די עבודה זרה, יעצט איז עס צוריק מותר, right? אונז ווייסט מען ווען ס'איז די גוי'ס בוים קען מען עס מבטל זיין, ווען ס'איז די א איד'ס קען ארבעט נישט קיין ביטול, היות ס'איז א גוי איז דא אופנים וואס ביטול וועט ארבעטן. לאמיר זאגן ער האט געטון אויף א אופן וואס ביטול וועט ארבעטן, איז יעצט די שאלה ביי א לולב, יש דיחוי אצל מצוות, א זאך that was certified, then it was א דיחוי, מ'האט עס אוועקגעשטופט disqualified און then it came back, איז גייט עס זיין מותר למצוה, או אין דיחוי אצל מצוות און איינמאל די איסור איז אוועקגעגאנגען קען עס זיין ראוי למצוה, so עטליכע פלעצער אין שס זעט מען ס'דא א דין פון דיחוי בקרבנות, א זאך וואס מ'האט מדחה געווען פאר א certain צייט און שפעטער איז די פראבלעם אוועקגעגאנגען צו די איסור קומט צוריק אדער נישט. so לויט רב דימי, ריש לקיש'ס ספק איז געווען טאמער דאס איז included אויף די חפצים וואס מען נוצט פאר קיום המצוות אזוי ווי א לולב וואס מען האט disqualified ווייל ס'איז געווארן עבודה זרה, ס'איז אסור בהנאה, שפעטער ווען ס'איז אוועקגעגאנגען זאל עס נאך אלץ בלייבן אסור, אדער קען זיין איינמאל דאס איז אוועקגעגאנגען עט עס זיין מותר. נאר דאס איז פשוט, כל זמן די לולב איז נאך אלץ under די איסור פון עבודה זרה, איז זיכער מען קען נישט יוצא זיין מיט דעם, ס'איז א משנה מפורשת בסוכה, לולב של אשירה איז פסולה. די שאלה דא איז אויף צוויי אופנים, number one, אויף א אופן וואס איז נישט אסור להדיוט, אין other words, א בוים וואס מען האט איינגעפלאנצט naturally און צום סוף האט מען עס געדינט, לויט די רבנן איז עס מותר להדיוט. די שאלה איז, even though ס'איז מותר להדיוט למצוה, איז עס פארמיאוסט אדער נישט, קען איך יוצא זיין מיט דעם אדער נישט? number two, אפילו איך האלט שוין נאכדעם וואס מען האט די גוי האט מבטל געווען די עבודה זרה, איז נאך אלץ די שאלה צו זאג איך די דין פון דיחוי לגבי מצוה אדער נישט. ס'איז געווען א certain period of time וואס דאס איז נישט געווען qualified, קען עס צוריק באקומען די היתר אדער נישט? now אין אורח חיים סימן קנ ד איז דא א שאלה, די גלחים פלעגן פארקויפן פעטס, חלב, פאר לעכט, אין other words די churches זענען געווען פול מיט לעכט, וואס איז איבער געבליבן האבן די גלחים געמאכט א side hustle און זיי האבן עס פארקויפט פאר personal use. now זיי האבן געמאכט א real ביזנעס דערפון, מען האט נישט געדינט די לעכט, לאמיר געדענקען, די לעכט איז נישט געווען א חלק פון די עבודה זרה, מען האט עס אנגעצינדן אין די בית הטומאה, שפעטער האבן זיי עס פארקויפט, so דאס איז קלאר, פאר הדיוט וואלט עס געווען מותר, not a problem. די שאלה גייט זיין, וואס איז מיט אנצינדן פאר בית מדרש, צו נעמען די לעכט און אנצינדן פאר בית מדרש, צו ס'איז אסור אדער נישט, און מען בלייבט להלכה, די פסוק ברענגט מען צו, הקרבהו נא לפחתך, לגבוה איז א דבר מאוס, ברענג עס נישט אריין אין בית מדרש. אין יורה דעה, סימן קד, ווען א מייז איז אריינגעפאלן א דבר מאכל, און לאמיר זאגן ס'איז געווען דארטן א שטיק צייט, ס'איז דא בליעות, אויף א אופן וואס ביטול וועט ארבעטן, מען קען עס מתיר זיין באכילה. אבער פאר בית מדרש, פאר א יארצייט סעודה, איך ווייס נישט וואס איז שייך פאר בית מדרש, אויף אזויפיל ברענג עס נישט אריין, און אזוי אויך פאר נרות שבת און פאר נרות חנוכה ווערט געברענגט קלאר מען זאל עס נישט נוצן. now אינטערסאנט איז, ביי א בענק פון א קלויסטער, די benches, since it's not considered פאר שיינקייט פון די קלויסטער, ס'איז א פראקטישע זאך, די עיקר זאך, יא פארשטייט זיך מ'מאכט שיינע furniture, but די main תכלית פון די באנק איז צו זיצן, מעג מען עס קויפן אפילו פאר בית מדרש ברענגען די פוסקים. פארוואס? because it was not done לשימוש, ס'איז פשוט געווען פאר זיצן only, גראדע איז געווען אין א קלויסטער, ממילא העט עס זיין, העט עס זיין מותר אפילו פאר בית מדרש, וואס איז דאס אנדערש פון די לעכט? נו, און די לעכט? פארוואס פארוואס פריער די לעכט? און וואס איז אנדערש ווי די לעכט? פארוואס די לעכט האט מען פריער געשמועסט איז לעכט אסור? It should be אסור. כ'מיין נאך זיצט פון ר' משה. באלד רעדן, באלד רעדן, כאפ נישט צו די גאנצע שיעור. כאפ נישט צו די גאנצע שיעור. שוין, די גמרא גייט וועלן פוסק זיין די שאלה פון ריש לקיש לויט רב דימי. זאגט די גמרא, איז דא דיחוי אצל מצוות אדער נישט? זאגט די גמרא, תפשוט ליה, לכאורה קען מען פושט זיין די שאלה, מדתנן היות אונז האבן געלערנט א משנה אין חולין, כיסוי, איינער האט געמאכט כיסוי הדם, אונז ווייסט מען ביי בהמה איז נישטא קיין כיסוי הדם, but ביי א חיה אדער א פייגל איז דא א מצוה פון כיסוי הדם, so ער האט שוין געמאכט, לאמיר זאגן ער האט געשחט'ן די כפרה, ער האט געמאכט כיסוי הדם, ונתגלה, ס'איז געווארן יעצט אויפגעדעקט, די ווינט האט אוועקגעבלאזן די sawdust, איז די הלכה פטור מלכסות, דארפסט נישט צודעקן נאכאמאל, האסט שוין מקיים געווען דיין מצוה, you're released. טאמער ס'איז געווען כסהו הרוח, דו האסט נישט, האסט דיך אנגעטון די גארטל גייסט יעצט מאכן די ברכה און דערווייל קומט די ווינט און בלאזט אריבער די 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 sawdust over די די בליץ שוין צוגעדעקט, חייב לכסות דארפסטו עס נאך אלץ טון בידיים האסט נישט מקיים געווען די מצוה. ואמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, לא שנו אז אויב די ווינט האט עס צוגעדעקט דארפסטו עס נאכאמאל טון, אלא שחזר ונתגלה נאר טאמער ס'איז נאכאמאל געווארן אויפגעדעקט, אבל לא חזר ונתגלה, די ווינט האט עס געטון און ס'בלייבט צוגעדעקט, פטור מלכסות, דארפסטו עס נישט צודעקן ווייל ס'איז שוין צוגעדעקט, there's no reason זאלסט עס דארפן טון. נאר והוינן בה האט מען געקלערט אין בית מדרש, כי חזר ונתגלה, לאמיר זאגן ס'איז נאכאמאל נתגלה געווארן מאי הוי, וואס גייט מיך אן, הואיל ואידחי, טאמער ס'דא די דין דיחוי, די ווינט האט עס צוגעדעקט, אידחי, it's over, פארוואס זאל מען דארפן נאכאמאל מאכן די ברכה? ואמר רב פפא האט רב פפא געזאגט זאת אומרת, אין דיחוי אצל מצוות, ווען ס'קומט צו מצוות איז נישטא די זאך די דין פון דיחוי, היות רב פפא האט געברענגט א ראיה פון די משנה, לויט ווי רבי יוחנן האט פארשטאנען איז אין דיחוי אצל מצוות, פארוואס איז דא א שאלה פון ריש לקיש לגבי די שאלה? לכאורה וואלט מען געדארפט מתיר זיין די לולב פון א אשירה, איינמאל די גוי האט עס מבטל געווען, ס'איז נישטא קיין דיחוי, what should be the problem? זאגט די גמרא, דרב פפא גופיה איבעיא ליה, רב ריש לקיש אליינס האט געהאט א שאלה אין די זאך אליינס, רב פפא האט מדייק געווען פון די משנה, אין דיחוי אצל מצוות. נאר מיפשט פשיטא ליה לרב פפא, דאס איז קלאר, איז צו זאגט מען אז ס'איז קלאר פאר די תנא, די דיוק וואס רב פפא האט מדייק געווען די אין דיחוי אצל מצוות, לא שנא לקולא, נישט קיין חילוק טאמער ס'וועט זיין א קולא, דאס הייסט אז טאמער ער האט מבטל געווען די אשירה זאל מען קענען נוצן די לולב לקיים א מצוה, ולא שנא לחומרא, סיי טאמער ס'וועט אויסקומען א חומרא ביי די כיסוי הדם אז אויב די ווינט האט עס צוגעדעקט, ס'האט זיך נאכאמאל מגלה געווען, זאל מען זיין מחיוב עס צוצודעקן, דאס וועט זיין א חומרא. או דילמא ספוקי מספקא ליה, ער האט א ספק, ולחומרא אמרינן מחמת חומרא גייט מען זאגן אין דיחוי אצל מצוות, ממילא דארף מען עס נאכאמאל צודעקן, אבער לקולא לא אמרינן גייט מען נישט זאגן אין דיחוי אצל מצוות, נאר מען גייט מחמיר זיין מספק, קען זיין ס'איז יא דא א דיחוי און ממילא נוצט נישט דער לולב מקיים צו זיין דער מצוה. זאגט די גמרא תיקו מען בלייבט ביי די שאלה און מען קען עס נישט פושט זיין, ווייל פשטות פון די גמרא לכאורה איז משמע די זאך בלייבט ביי א ספק, און ס'איז מעגליך אז באמת יש דיחוי אצל מצוות, נאר לגבי דם וואס די ווינט האט עס צוגעדעקט און ס'האט זיך נאכאמאל מגלה געווען וואלט מען געדארפט מחמיר זיין מספק און עס צודעקן און נאכאמאל. און ממילא שרייבן אחרונים since it's only א ספק, ווען די ווינט האט עס צוגעדעקט, אויפגעדעקט, זאל מען נישט מאכן א ברכה. ווייל טייל אחרונים שרייבן אז אפילו להלכה אפילו פאר א ברכה אפילו ס'איז א ספק, since ס'איז יעצט אויפגעדעקט זאל מען יא מאכן א ברכה, אבער דאס איז דווקא ווייל דער מענטש האט נאכנישט געטון קיין פעולה בידיים עס צוצודעקן. אבער אויב האסטו שוין געמאכט א ברכה, האסטו עס צוגעדעקט, די ווינט דעקט עס אויף, און די ווינט דעקט עס צו, די ווינט דעקט עס צו, איז דאמאלס איז זיכער גייט מען נישט דארפן מאכן א ברכה, דאמאלס איז אזוי ווי שטייט קלאר אין די משנה, האסט שוין מקיים געווען דיין מצוה, you're off the hook. בעי רב פפא נאך א שאלה, המשתחווה לבהמה, א בהמה, האסט זיך געבוקט דערצו, ס'איז אסור פאר די מזבח. וואס וועט זיין, צמרה, מהו לתכלת, קענסטו נוצן די וואל צו מאכן תכלת אדער נישט? פאר דבר מצוה. פרעגט די גמרא תכלת למאי, וועלכע מצוה רעדט מען דא וועגן? אי תכלת לכהנים פאר די actual בגדי כהונה, that would be considered מכשירי קרבן, איז לכאורה א דין אזוי ווי א קרבן לגבי א איסור וואס מען האט געדינט, גייסטו מיר פרעגן צו די פאקט אז מען האט עס געטשעינדזשט, מען האט געמאכט דערפון חיטים, צו מען קען נוצן תכלת אדער נישט, צו מען גייט מתיר זיין די איסור נעבד אדער נישט, היינו בעי דרמי בר חמא, that's basically די זעלבע שאלה פון רמי בר חמא, טאמער מען מעג בויען די מזבח פון א שטיין וואס מען האט אויסגעהאקט פון א בארג וואס מען האט זיך געבוקט, און לכאורה די שאלה איז תלוי אין די שאלה צו די איסור נעבד גייט אן אפילו ביי מכשירי קרבן. נאר ואי תכלת לציצית, אויב מען רעדט וועגן ציצית און די שאלה איז ווייל ס'איז א דבר מאוס מען האט עס געדינט זאל עס זיין אסור, היינו בעי דריש לקיש טאמער ס'גייט אן די ענין פון מיאוס לגבי א מצוה, איז האט שוין ריש לקיש געפרעגט די שאלה so what are you asking a previously discussed question, לכאורה אונז ווייסט מען שוין, סאו האבן מיר שוין די פריערדיגע שאלות. זאגט די גמרא אין הכי נמי דלא הוה מיבעיא למיבעי ליה, די צוויי שאלות וואלט ער אמת'דיג נישט געדארפט פרעגן ווייל אין די פריערדיגע אמוראים האבן שוין דן געווען דערוועגן, סאו האבן מיר ריש לקיש און סאו האבן מיר דא די צווייטע איז געווען רמי בר חמא, ס'איז נישט קיין גרויסע שאלה. והאי דקא בעי ליה הוא, די reason פארוואס ער האט עס דא געפרעגט משום דאיכא מילי אחרנייתא, ס'דא אנדערע נאך ספיקות וואס קומען צו, און די עיקר כוונה פון רב פפא איז געווען פאר די אנדערע ספיקות, but in order to build up א proper בנין האט ער געברענגט די שאלות even though מ'האט עס שוין געשמועסט. צמרה מהו לתכלת, דאס איז געווען שאלה number one. Following up, קרניה מהו לחצוצרות, וואס וועט זיין צו מען מעג נעמען די הערנער פאר די שופרות וואס די לווים האבן דארטן געבלאזן אין בית המקדש. Number three, שוקיה מהו לחלילים, קען מען נוצן די femur bone צו מאכן א חליל, צו מאכן א flute וואס די לווים האבן געזינגען בשעת מען האט מקריב געווען די קרבנות. רבי סטעפאנסקי האט געברענגט אפילו א picture פון א flute וואס מען האט געמאכט, אונזער flute master וועט אונז זאגן, פון א human femur. You don't have it? You don't wanna blow it? I don't wanna blow it. You don't wanna blow it. I don't, I wonder how the sound will be. Anyway. Painful. To get out of the shul. Not sweet, right? Next שאלה. בני מעיו, מהו לפורות. טאמער מען קען נוצן די שטריק פון די די קישקעס, די intestines, פאר די שטיקלעך, די שטריק פון די harp, צו מען מעג עס נוצן אדער נישט. נאר אין סוכה אין ערכין שטייט ברענגט די גמרא א מחלוקת לגבי א שאלה צו די עיקר מצוה שירה וואס איז געווען די main who had the main qualifications אין ביי די לוויים איז די main זאך געווען a cappella style אין די background די music was class 2 אדער איז די main זאך געווען שירה בכלי און די humans זענען געווען class 2 ווער איז געווען די עיקר עבודה אין די בית המקדש so אליבא דמאן דאמר עיקר שירה איז בכלי, מסתמא וואלט צבי אזוי געזאגט, לא תיבעי לך איז זיכער נישט קיין שאלה, דודאי אסור, ווייל לויט אים איז זיכער אסור צו מאכן א כלי פון א זאך וואס מען האט געדינט אין פון עבודה זרה. כי תיבעי לך ווען דען איז די שאלה, אליבא דמאן דאמר לויט דער שיטה וואס האלט אז עיקר שירה איז בפה, איז יעצט די כלי די main זאך איז בפה, וסומא כלה בעלמא היא, אויב אזוי זאל די כלי נישט זיין אסור, it's not considered מכשירי הקרבן, און מייסינן קען מען דאס נעמען even though ס'איז געטון געווארן, געמאכט געווארן פון א בהמה וואס מען האט געדינט עבודה זרה. אוי דילמא אפילו הכי אסור, ווייל ס'איז מיאוס, ממילא זאל מען עס נישט ברענגען אפילו it's only class 2 from the importance פון כלים, תיקו בלייבן מיר ביי די שאלה מ'קען עס נישט פושט זיין. נאך א שאלה, בעי רבה, המשתחווה למעיין, איינער ביקט זיך צו א קוואל וואסער, so again מ'רעדט וועגן וואסער, but מ'האט אנגעכאפט וועלכע סארט וואסער, which סארט format פון וואסער, א live קוואל, מימיו מהו לנסכים, מ'קען דאך נוצן די וואסער פאר נסכים אויפן מזבח אדער נישט? פרעגט די גמרא מאי קא מיבעיא ליה, אילימא, וויאזוי האט ער זיך געביקט? וויאזוי איז געווען די שאלה ער האט זיך געביקט? אויב עס וועלן זאגן לבבואה קא סגיד ער האט זיך געביקט צו זיין skeleton, צו זיין reflection, אדער דעמאלסט אויב אזוי זאל מען נישט אסר'ן די וואסער ווייל ס'איז נעבעד. או דילמא למיא קא סגיד ער האט זיך געביקט צו די actual וואסער, אויב אזוי זאל עס יא זיין אסור. נאר גייט אונז קוקן אן דעם מענטש וואס ביקט זיך צו א shadow, צו א reflection, אונז קען מען עס נישט פארשטיין, אונז האבן שוין געשמועסט, אונז קען מען נישט פארשטיין די נסיון, we can't relate to it, אבער ס'איז זיכער געווען א נסיון בזמנם. יעצט ותיבעי ליה, לכאורה קען רבה פרעגן, סייפל, פארוואס גייסטו צו א קוואל וואסער? סייפל להדיוט, ס'איז געווען דארטן א ברונעם אנגעפילט מיט וואסער, א private citizen האט עס גע own ט. אויב מ'גייט זאגן מן הסתם איז געווען די כוונה פאר זיין shadow, וואלט די וואסער געדארפט זיין מותר. ווייל מן הסתם אויב איז די כוונה געווען פאר די וואסער, וואלט די וואסער געדארפט זיין אסור. but די פאקט אז דו האסט אנגעכאפט דיין שאלה אלץ א קוואל איז משמע אז ווען ער האט זיך געבוקט פאר מים תלושים לאמיר עס אנגערופן, אין דער ספל אין דער כלי, וואלט עס געדארפט זיין אסור. זאגט די גמרא ניין לעולם נעם עס אריין וועל איך דיר זאגן אז די שאלה איז געווען למיא קא סגיד. ער האט סתם וואסער וואס ער בוקט זיך איז למיא קא סגיד בוקט ער זיך צו די וואסער. און ממילא אויב ער האט זיך געבוקט צו וואסער אין א כלי איז זיכער די וואסער איז אסור בהנאה. והכא קא מיבעיא ליה, דא איז די שאלה למיא דקמא קא סגיד, ווען ער האט זיך געבוקט צו די וואסער וואס איז יעצט דא אין front פון אים, וקמאי קמאי אזדא, די וואסער איז שוין אוועק געגאנגען, און אויב אזוי איז עס נישט אסור, ווייל די וואסער וואס ער האט זיך געבוקט איז three miles down the water at this point, אויב אזוי איז עס נישט אסור, או דילמא לדברינא דמיא קא סגיד, ער בוקט זיך צו די וואסער וואס איז דא whichever water is here, אויב אזוי whatever ס'קומט פון די קוואל זאל זיין אסור בהנאה פאר די מזבח. זאגט די גמרא מי מיתסרא, אזוי ווי יאסי פרעגט אים מיט א דריי מיט די נאז, ווערט עס דען אסור וועגן דעם? פארוואס זאל עס ווערן אסור וועגן דעם? והאמר רבי יוחנן, רבי יוחנן האט דאך געזאגט, משום רבי שמעון בן יהוצדק, אין נאמען פון רבי שמעון בן יהוצדק, מים של רבים אין אסורין, א יחיד קען נישט אסר'ן א קוואל פון וואסער, so וואס איז רבה'ס הוה אמינא אז דער קוואל, די מים, זאל ווערן אסור? so זאגט די גמרא לא צריכא, די שאלה גייט זיין דקא נבע מארעא, די וואסער קומט ארויס פון א קרקע וואס באלאנגט פאר דעם מענטש, he is the owner of this property, היות די וואסער קומט אין זיין property קען זיין האט יא א כח עס צו אסר'ן. נאר מען ברענגט אז א קעניג פון איינער פון די קעניגן פון מצרים האט גע'אסר'ט אויף זיין פרוי זאל זיך נישט וואשן אין א certain טייך, ווייל מען האט געקענט צוקוקן און ער האט געהאלטן ס'איז א פחיתות הכבוד מען זאל נישט זי זאל נישט גיין אין יענע טייך, פארשטייט זיך די קעניג האט געזאגט ניין איז זי יא געגאנגען. און אלס מודה במלכות האט מען געדארפט הרג'נען, אבער די קעניג איז געווען מחמת אהבתה האט ער נישט געוואלט הרג'נען, איז ער געווען אין א מבוכה, ער איז געווען אין א פארצווייפלניש, ער האט נישט געוואוסט וואס טון. א קלעם איז צוגעקומען איינער פון די רב פון די רבנים פון מצרים, און ער האט געזאגט אז ער גייט try ען צו טרעפן א עצה, האט ער געשיקט א בריוו צום מהרי"ל דיסקין, האט ער געפרעגט ווי קען מען העלפן דער קעניג, ער וויל נישט הרג'נען די ווייב, וואס קען מען טון אים צו ראטעווען? האט ער געזאגט, מען זעט דא פון די גמרא אז די וואסער וואס איז דא, איז נישט די זעלבע וואסער וואס איז געווען פריער, so איך האב געזאגט דו זאלסט זיך נישט טובל'ן מיט דעם וואסער, ממילא it's not that water, מיט דעם האט ער געראטעוועט די situation און מען האט זי נישט געהארגעט. ס'איז דא א similar שאלה אין ירושלמי, דער רא"ש ברענגט עס צו אין ברכות פרק שישי סימן כ', א similar שאלה, איינער האט אנגעכאפט א עפל, ער מאכט א ברכה, און ס'פאלט אוועק let's say it falls down chimney, it's not here, כאפט ער שנעל א צווייטע, איז די הלכה דארף מען מאכן נאך א ברכה, פארוואס? ווייל די עפל וואס דו האסט דא געהאלטן איז שוין מער נישט דא, so די ברכה די איז פארלוירן געווארן, קענסט האסט נישט געמאכט קיין ברכה אויף די עפל, דארפסטו מאכן א נייע ברכה. פרעגט מען א שאלה, פארוואס ביי א water fountain אדער נעמסט וואסער פון א קוואל, די וואסער וואס דו האסט געהאט בשעת דו האסט געמאכט די ברכה איז נישטא יעצט, אויב אזוי זאלסטו דארפן מאכן א נייע ברכה, איך ווייס נישט ווען ס'איז שייך, how are you gonna do it, but קען זיין מ'טאר נישט מאכן קיין ברכה אויף loose water, לייג עס אריין אין א כלי דווקא. בשעת געמאכט די ברכה אויף די וואסער האט ער געזען האט ער געוויסט. געוואלדיג, דאס איז exactly די תירוץ, דאס זאגט ירושלמי, אז בשעת די ברכה האט ער געוואוסט ער גייט נישט טרינקען די וואסער, it's not possible, אויב אזוי קענסטו, האסט אינזין געהאט whatever וואסער איז דא זיין, מה שאין כן ביי די פירות, האסט געהאלטן די פירות, האט שלמה צוגעטראפן צו די ירושלמי, אשריך וטוב לך, זעט אויס דו האסט א חברותא וואס לערנט ירושלמי, it's rubbing off. זאגט די הייליגע משנה, מי שהיה ביתו סמוך לעבודת כוכבים, זיין הויז איז געווען נאנט צו די עבודה זרה, in other words, they shared a wall צווישן. די וואנט צווישן איז געווען סיי די וואנט פון די אידישע הויז, סיי די וואנט פון די קלויסטער. ונפל, די וואנט איז איינגעפאלן, so מ'קען יעצט אריינוואקן פון די קלויסטער אריין אין די איד'ס הויז. איז די הלכה אסור לבנותו, ווייל ווען דער איד גייט עס אויפבויען, גייט ער בויען א וואנט פאר די בית פאר די בית עבודה זרה, און זיי גייען נהנה זיין דערפון. כ'הער נישט? געוואלדיג, דו טרעפסט צו צו די משנה, אמאל ער האט צוגעטראפן צו א ירושלמי, אההה, that's cheating. כיצד יעשה, וואס זאל ער טון? כונס בתוך שלו ארבע אמות רוקט צוריק פיר אמות ובונה, קומט אויס ער געבט אויף פון זיין property, קומט אויס די עבודה זרה האט גארנישט פארדינט פון זיין וואנט. שלו ושל עבודת כוכבים, טאמער די וואנט איז געווען סיי זיינס, אין other words, לאמיר זאגן די וואנט איז געווען, ס'גייט נאר נעמען אפאר מינוט, I'm sorry, טאמער די וואנט איז געווען ברייט לאמיר זאגן ד' אמות, קומט אויס it's shared on די property line, so איין אמה איז אין זיין property, איין אמה איז אין די שטח פון די עבודה זרה, מ"ז עמוד ב', נידון מחצה על מחצה, so ער דארף עס צוריקרוקן פיר ווענט, האסטו קרעדיט איין אמה פון די פיר פון די וואנט וואס איז דארט געווען. טאמער ס'איז געווען אבניו, עציו, ועפרו, איז די הלכה מטמא כשרץ, די צעפאלענע וואנט איז מטמא כשרץ, שנאמר שטייט אין פסוק שקץ תשקצנו, מאך עס אזוי ווי א שרץ וואס איז מטמא, די זעלבע זאך, נאר even though ס'איז דא א פסוק, ס'איז נאר א אסמכתא בעלמא, ס'איז א דרבנן'דיגע הלכה, אבער ס'איז נישט, נאך אלץ זאל האבן די דין אזוי ווי א שרץ. רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט ניין, מ'גייט מטמא זיין די עצים אבנים כנידה אזוי ווי א נידה, אז אפילו דער וואס טראגט עס אן touch ן איז אויך מטמא, שנאמר שטייט לגבי עבודה זרה, תזרם כמו דוה, צושפרייט עס אזוי ווי א נישט ריינע פרוי, צא תאמר לו, ווארף עס אוועק אזוי ווי א פרוי וואס איז נישט ריין איז דערווארטעט, צא גיי אוועק, so מ'האט צוגעגליכן צו עבודה זרה אז ס'איז טמא אזוי ווי א נידה, מה נידה מטמא במשא אפילו מיט טראגן אן touch ן, אף עבודת כוכבים מטמא במשא אפילו גייט עס נישט touch ן. so אונז האבן געלערנט די משנה אויב די וואנט איז איינגעפאלן צווישן די איד צווישן די גוי טאר נישט די איד אויפבויען א נייע וואנט דארטן ווייל ער בויט אויף פאר די עבודה זרה, take it in אזוי ווי דזשוניער היים האט געזאגט פיר אמות און אזוי קענסטו. פרעגט די גמרא דו רוקסט צוריק דיין property line פיר אמות, וועם טוסטו אפ? והא קא מרווח לעבודת כוכבים, דו געסט נאך פיר אמות פאר עבודה זרה, קומט אויס האסט זיי געטון די גרעסטע טובה וואס קען נאר זיין. אמר רבי חנינא מסורא דעביד ליה בית הכסא, עס מאכן דארטן א בית הכסא, they're not gonna be thankful, לאמיר געדענקען די flush system wasn't so good, און קומט אויס די רבינו יונה זאגט בפירוש, ביסט מבזה די עבודה זרה, נישט נאר דו געסט נישט צו, ביסט נאך מבזה אויכעט, ממילא מיט דעם האסטו גע solve ט די issue. פרעגט די גמרא, כ'הער נישט? You're using the space, your own property, it's fine. You're using your own property, ס'איז דיין ד' אמות. דיין וואנט זאל נישט זיין, גיב זיי נישט די וואנט, גיב נישט די בית עבודה זרה די וואנט, די בית כסא, זיי גייען מאכן א וואנט זייער שנעל. פרעגט די גמרא והא בעי צניעותא, again, דו רעדסט וועגן ס'דא ד' אמות, it sounds like open space, ס'דארף דאך זיין בצניעות, זאגט די גמרא דעביד ליה בית הכסא דליליא, דער גייט עס נאר נוצן ביינאכט, ביינאכט איז נישטא קיין מענטשן וואס דרייען זיך, איז okay אן א מחיצה. פרעגט די גמרא והאמר מר, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, איזהו צנוע, וואס מיינט א מענטש וואס איז צנוע, הנפנה בלילה במקום שנפנה ביום, עד כאן הברייתא. אזוי ווי ביינאכט אזוי בייטאג, ואף על גב דאוקימנא בכדרך, אין other words אונז האבן געלערנט פשט אין די ברייתא נישט די זעלבע location נאר די אופן, און אז אפילו בייטאג פירסט דיך אויף obviously בצניעות, איז אפילו ביינאכט זאלסטו אויך זיין בצניעות even though there's nobody there, אבער מיעוט צניעות איז בעי למיעבד, מ'דארף זיך עס הייסט די גמרא זאגט אז ס'זאל זיין מגלה טפח ומכסה טפחיים, right? so עניני צניעות, so אפילו ביינאכט דארף מען עס אויך טון, אבער מיעוט צניעות איז בעי למיעבד, מ'דארף זיך דאך אלץ אויפפירן בצניעות אפילו ביינאכט, אין other words, די ברייתא רעדט טאקע נישט לגבי די פלאץ וואס איז ראוי צו נוצן אלס א בית כסא ביינאכט, נאר וואס דען אז מ'דארף זיך אויפפירן בצניעות אפילו בלילה, אויב אזוי דארף מען ארויסלערנען אז אפילו ביינאכט זאל מען נישט גיין במקום גלוי וואס מ'קען זען, so קען מען נישט זאגן אז די משנה רעדט זיך ער גייט נוצן די אפענע פלאץ פאר בית הכסא של בלילה אן קיין מחיצה, ווייל מ'דארף זיין איידעלערהייט. זאגט די גמרא דעביד ליה לתינוקות, מ'נוצט עס פאר קינדער, וואס פשוט לערנט מען ס'איז גוט אפילו אן קיין צניעות, די גמרא זאגט קינדער איז נישט קיין פראבלעם אפילו אן קיין צניעות איז קען מען טוישן קינדער, אי נמי דגדר ליה בהיזמי והיגנגי, ער גייט אריינלייגן דארטן קוצים מיט ברקנים, דערנער מ'עט זיך צושטעכן, אויב אזוי איז נישט קיין פראבלעם, ס'דא צוויי וועגן די ראשונים, טאמער ער הייסט, וואס זאגט ער דא אז ס'זאל זיין full completely? מיט דערנער, so no use whatsoever, אדער אז מ'גייט לייגן א קליינע gate, אויב אזוי איז מותר אפילו לבית הכסא. קומט אויס די חילוק בעיניים איז מן הקצה אל הקצה. לויט די רמב ם גייט אונז אויסקומען you gotta fill it up איז אסור יעדע סארט השתמשות אפילו לבית הכסא, ווייל ס'נישט שייך מיט צניעות, תוס' יום טוב גייט מיקל זיין anything גייט זיין מותר. דאס איז משמע אז מ'דארף נישט האבן קיין צניעות פאר קינדער. so רבי דוד שמואל האט געוואלט זאגן, מ'ווייסט אידישע הייזער טוישט מען קינדער wherever it should just be. Right? מ'קען טוישן א קינד וואו ס'זאל נאר זיין, ווייל ביי קינדער זעט מען פון דא לכאורה נישטא די ענין פון צניעות. אבער לעומת זה האט מען געשמועסט פון רבינו יונה איז נאך אלץ דא א ענין פון בזיון. רייט? ס'איז דאך אלץ רייט, די ערשטע מהלך פארוואס מ'זאל עס טון לבית עבודה זרה it's not a problem ווייל ס'איז א בזיון. so אויב אזוי אין front פון א מזוזה, א lucite מזוזה האלטער, אדער א פלעסטיק מזוזה האלטער would be a problem, און די זעלבע זאך אין front פון נרות שבת אדער נרות חנוכה זאל מען עס נישט טון ווייל דאס וועט שוין יא זיין א דרך בזיון that wouldn't be proper. ספרים שאנק, correct? דא אין א פלאץ ווי עס איז נישטא קיין דברים שבקדושה. זאגט די הייליגע משנה, שלושה בתים, ס'דא דריי סארט בתים וואס זענען אסור אלס עבודה זרה הם. ס'זענען אנדערש די וועג פון מבטל זיין וואס זאל ארבעטן מתיר זיין איז דא דריי מדריגות. בית שבנויו מתחילה לעבודת כוכבים, מ'האט געמאכט די הויז אלס א actual part פון די עבודה זרה, מ'דינט די הויז אלס עבודה זרה, הרי זה אסור איז אסור completely, און ס'גייט נישט, עס גייט זיין זייער זייער הארב, נישט נאר מ'טאר נישט דארטן וואוינען, נאר מ'טאר אפילו נישט נעמען קיין שטיין פון דארטן, די גאנצע זאך איז איין שטיק עבודה זרה, ס'איז אסור בהנאה. א הויז וואס מ'האט שוין געמאכט privately פאר צו וואוינען, סיי דא יעצט נאכאמאל באשמירט שיינערהייט בסדר, ער האט געלייגט די פלעסטער, ער האט געלייגט די stucco, וכידוע ער האט געמאכט שיינע pictures לעבודת כוכבים, ער וויל דינען די הויז, וחידש ער האט עס באנייט, איז נוטל מה שחידש, ער וויל עס fix ן, נעם אוועק וואס דו האסט צוגעלייגט, און די רעסט פון די הויז וועט זיין מותר בהנאה. קוים איז געווען הכניס לתוכה עבודת כוכבים, מ'האט אריינגענומען די געטשקע אינעווייניג, אפילו עס איז נאר temporary, והוציאה האט עס ארויסגענומען, הרי זה מותר, איינמאל האסט עס ארויסגענומען, ווערט עס נישט אסור, was only there temporarily האט עס זיין מותר. אמר רב, המשתחווה לבית, ער האט זיך געבוקט צו א הויז, ער האט זיך מיט דעם געמאכט עבודה זרה, אסרו איז עס אסור בהנאה. אלמא, לכאורה זעהסטו פון דעם דקסבר רב האלט, תלוש, ולבסוף חיברו, כתלוש דמי, א זאך וואס איז געווען separated from the ground, האסט עס connected, איז עס considered א דבר תלוש, אין other words, ס'האט א דין אזוי ווי יעדע דבר תלוש, נישט אזוי ווי א זאך וואס איז connected צו די ground, so even though ס'איז נישטא א דבר מחובר לקרקע וואס זאל ווערן אסור פאר עבודה זרה אזוי ווי מ'לערנט ארויס פון א פסוקים, אבער די הויז גייט יא ווערן אסור, איי ס'איז connected? נישט קיין חילוק, די שטיינער זענען געווען תלושים מן הקרקע, יעצט האסט עס באשטימט צוריק אין די הויז, גייט עס זיין אסור, גייט עס זיין אסור אזוי ווי א דבר התלוש און ס'איז אסור בהנאה. פרעגט די גמרא והא אנן בנאו תנן, אין די משנה שטייט אז מ'האט עס אריינגעבויט פאר עבודה זרה, איז משמע די הויז ווערט נאר אסור נאר טאמער האסט בפירוש געבויט לשם כך, און ס'איז נישט גענוג זיך צו בוקן, און טאמער האסט געבויט די הויז סתם אזוי גייט עס נישט ווערן אסור ווייל האסט זיך געבוקט דערצו, ס'דארף זיין געבויט לשם עבודה זרה. זאגט די גמרא, ס'ווענדט זיך, בנאו אף על פי שלא השתחוו לו, טאמער האסט עס געבויט לשם עבודה זרה אפילו האסט זיך נישט געבוקט דערצו בפועל, אדער השתחוו אף על פי שלא בנאו, האסט דיך געבוקט דערצו אפילו עס איז נישט געווען געבויט לשם עבודה זרה, איז עס אסור. so די משנה וויל מחדש זיין, א הויז וואס איז געבויט לשם עבודה זרה ווערט אסור וועגן דעם אפילו האסט עס נאכנישט געדינט, האסט עס געבויט לשם עבודה זרה איז עס אסור. ער איז מודה אז אפילו עס איז עס ווערט אסור אפילו האסט נאר געבויט לשם עבודה זרה. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי דו האסט נאך א פאל בנאו און אויך השתחוו לו איז הני שלושה ארבעה ווייל האסט לכאורה פיר פעלער פארוואס זאגט די משנה ס'דא דריי סארט הייזער? זאגט די גמרא כיוון דלענין ביטול בנה והשתחוה חד קחשיב ליה, דער בויען לשם עבודה זרה און זיך בוקן צו א הויז זענען ביידע אויף די זעלבע מדריגה, ממילא האסטו געכאפט די ביטול חלק איז נאר דריי. so די מגן אברהם ברענגט א שאלה, מעג מען נעמען א קלויסטער א קלויסטער און change ן צו א בית הכנסת? so די אליה רבה איז מחמיר, די משנה ברורה ברענגט אז מ'איז מיקל זייער שטארק דערוועגן, איך ווייס אין קלויזענבורג אין וויליאמסבורג האבן זיי געקויפט א קלויסטער מ'האט געמאכט דערפון א מיידל school, ס'דא אסאך וואס מאכן פון מיידל schools פירט מען זיך אביסל מיקל צו זיין, אבער איך ווייס אין לינדען האבן זיי געוואלט קויפן פאר זיי האבן געקויפט די אפיס בילדינג יעצט פאר די מוסרים זיי האבן negotiated אויף א תיפלה און די דיין האט נישט געוואלט מיקל זיין דיין האט נישט געוואלט מאכן. ער זאגט אז ס'איז אמאל געווען א בית מדרש, ס'איז געווארן א קלויסטער, און מ'האט צוריק געמאכט צו א בית מדרש אין קלויזנבורג. אזוי זאגט ער, אזוי זאגט רבי צבי יהודה פאלנער. I'm not sure, אבער איך זאג אז די דיין האט נישט געוואלט מיקל זיין. וואס האסטו געוואלט זאגן? אז וואס? שלומי? ניין, דעמאלטס איז געווען אסאך חסידות, ס'געווען עפעס אנדערע כ'מיין אז ווי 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 דער רב האט געזאגט זאלסט נישט קויפן, קלויזנבורגער רב האט געזאגט אז וויבאלד ס'איז שיטה פארהאלט עס. מ'קען מיקל זיין. ווענדט זיך וועלכע religion. כ'מיין, כ'געדענק נישט וועלכע בית מדרש, כ'ווייס איינע פון די גרויסע בתי מדרשים אין פילאדעלפיע איז ממש די shape פון א ציילעם. און מ'האט עס גע change ט. מ'האט עפעס צוגעבויט א שטיקל, מ'האט עס מיט דעם גע'כשר'ט און מ'האט מיקל געווען. קען איך cheat ן נאך צוויי שורות? ס'איז געווען א, ס'איז געווען א א modern. again, ס'איז געווען א. בענדזשי? אה יא. דא. אבער דא איז דא, איז דא אין מאנסי איז דא א actual ביי וויאלע אין קאלעדזש, ממש א תיפלה, מ'האט גארנישט געטוישט און מ'נוצט עס פאר ישיבה. okay, איך גיי רחמנות האבן אויף ענק, I'll stop here. איך וועל זאגן א קורץ ווארט אויף די פרשה, איך זע די עולם ווערט נערוועז, I'm sorry. די פסוק זאגט אנכי ה' אלקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. דער אבן עזרא פרעגט א קשיא, דער אייבערשטער האט דאך געוואלט מאכן pressure אויף כלל ישראל, מ'איז מחיוב, you owe me, זאגט ער, כאפט אן א משל, פארוואס זענט עטץ מיר שולדיג? ווייל אשר הוצאתיך מארץ מצרים. אויב דער אייבערשטער האט געוואלט דא מאכן א pressure, א התחייבות, עטץ זענטס מיר שולדיג, האט ער געדארפט זאגן אשר בראתיך, איך האב דיך באשאפן, פארוואס דארפסטו זאגן די גאנצע ביסט מיך שולדיג ווייל איך האב דיך ארויסגענומען פון מצרים? לכאורה איז דא סאך שטערקערע זאכן וואס האסט געקענט זאגן אשר בראתיך. זאגט דער בית ישראל, דער גערער רבי, אמאל איז דא א מענטש וואס לערנט די פסוק אנכי ה' אלקיך, ער טראכט צו זיך, דער פסוק רעדט צו איינער וואס איז אין א הויכע מדריגה, ער איז אין קרבת אלקים, דער אייבערשטער אליינס איז ממש נאנט צו אים, און ער טראכט צו זיך, ס'איז נישט נוגע צו מיר בכלל, לב יודע מרת נפשו, איך ווייס מיינע חטאים, דער פסוק רעדט נישט צו מיר, דער אנכי ה' אלקיך בכלל נישט צו מיר. זאגט דער פסוק, געדענק אבער, פון וואו האב איך דיך גענומען? אשר הוצאתיך מארץ מצרים. וואסערע מדריגה ביסטו געווען דעמאלטס ווען ביסט ארויסגעגאנגען פון מצרים? מ"ט שערי טומאה. מיט דעם אלעם האט דער אייבערשטער דיך ארויסגענומען און גענומען צו זיך ממש, אנכי ה' אלקיך. איך care נישט וועלכע מצב דו ביסט, איך care נישט אין וועלכע מדריגה דו ביסט, אפילו אין די נידריגסטע מצב, אנכי ה' אלקיך, קרוב ה' לכל קוראיו. די אייבערשטער זאל העלפן זאל מיר אלע זוכה זיין צו זען די אור. Thank you for listening and have a good evening.